muraba umengo mugaharo ubwoba ni tetu matiri akagari tugonzira umuceri matiri akagari kabisa muri bihara umenga ni bike twongere naho umuntu yateze ikiharage shimwe ngo yabyigeye mu bushimwe ibi ni fungwa yoega dushize kwa Romeo ngano kuyitatura dushize bamutanga umuntu yakaranze narasizemo ibitunguru byinshi pe agace ntabwo mubikunda biraryoshe sana siraje chimbara kwa Filipi iri foko dukoresha abakozi babishoboye hanyuma akayaba merci n'umubwo wo murajya karibu nimwinjire haruguru ni sawa Sure. Karibu. Aba simbe ndagusize ku matamba. Karibu kwa fungu. shemu karibu bofura chabaho ndashaka nzi ko wagiye hahandi na yashaka byangubaniye ko Ya kama mu birembe uzangaisha kwa fusheti ki ni sawa. ubugari buradutera gusinzira amasa Fusheti. rero mutegeka gusinzira ubunyene murabona ni So hanyuma turonse umushitsi mushasha. karibu Ya ese ni isanzwe ndibaza namwe muramutse. ya twabonye cyakera tumugire biharage Mashobora kongera ntacyo no. twaragena mu ushize bibazo byinshi turabizi ndazi No aha ni iwawe. Ni iwawe shi. Nubwo wajwali. nishire njya cyane cyane nawe ariko abasi Fungura cyane kugira ngo uzihushe. apeti Wariye ni waryashe. nasinze kundajya Canke wabigaye. ndaje nabona nafunguye tugira tembe Akayaba kubagabo. Ndetse abashira ishusho namwe murabizi. ni kuri ahubwo muzee ajate tete turako twahazi twafungura Ya. nihagi bigatume jewe nanko twakodishije amaboko reka tukarabe hanyuma namwe mubandanye mufungura akayabago Sawa nta ngorane. kihangane tube nk'abahago kayabago Ka twese. tugarebe tutarishije amaboko tubakiye Sawa karibu kandi. asante sigara namuragiye mwe yego bofre bye Okay. Sheri. Reka mbaye. Jesus is Lord sawa ngira no kubire Oya ndaje sheri. ayo Bashitse ndabareka. sibintu birama Yo!